manni belloha qolau qaliki renon kakaisa atu jaliki orortyo amanna annu diwayano ye agurramanu manni belloha qolau qaliki renon kakaisa atu jaliki maganu kare lupo kolano maganu kare lupo kolano amalesino illi fantano kakullewa tawasitano mootichi baxantinoe waduwi amu wannu hitokeshtini anninkenna mootichinke maasamio hayko Ethio Agape maganu qaali xiinxallonni techono konni daninni maganu qaali rosu haa'ne shinqoommo ani atkilti Isayyasna rodinke pastor Beyyene Barasihu yaate rodinke pastor Beyyene Barasihu xaayannara Canada ho Edmonton inay katamira heerayno anino wodidi korira suoni inay kataminniiti techo tona lainki xiinxalloti ledo assineemmohu dealing with difficult passages ወይም አስቸጋሪ የሆኑ የቃሉን ክፍሎች መመርመሪታው ሄዶይ ሲዳሙ አፊኒኖ ወዳንቸቴ አይሪታው መገኑ ቃል ባሱባ ወይም ባይቹባ ጢንጣላ ሁወተቴ አይሪታው መገኑ ቃል ባይቹባ አዲ አስላአ ይታው ሄዶኒቲ ጢንጣሎን ከስነሙሁ ተቾባ ቁሜሱኖንከ ሀኮይ ቁሜሰናባምቤ ጣሞነ ደዋሮቴይ ጢንጣሎንከ ውድራ ሱፋንከራል ባኒ ፓስተሪ መገኑ አዲ አስ ካላውንከ ገደ ሁጫቱ አሳውንከ ባሉንኩ ሁጪን ነው መገኑን ከናንደንከ ጣኑልንደ ተነሳቴ አተ ዙፋኔ ባሽቃተ ካዮቶን ከዳፍራ ከለትንም ሆይ አተ ዙፋኔ ሐላሉ ቡርቅሳው ዳርጋት አተ ዙፋኔ ኦሶኪን ዲዶ ፊያንታው ዳርጋት ፊያማንታው ዳርጋት አተ ዙፋኔ ዊልታኒ ዙፋኔ ኪዋ ዲዮሪ ጩባታሙ ማሯ ፍዳጊታው ዳርጋት አተ ዙፋኔ ተማርቲዮ ክሪ እግና ፍዲዮ ክሪ እገኖቴ ወምታው ዳርጋት ንንከራኖ ካዩ ይተናንከ ታሩ ማንራ ጩባታማው ሺማዱ ማንራ ካዩ ይተናንከ አርቲዮ ታዙፋኔ ኪዋ ሽቃተ ታንዲኖ ሙዳፍራ ገላጥኔሞ ታተነ ዛሬ ነው ኦሶክራ ቃለ ኪታብሳተ ኪታወቱ ዳፍራ ቃለ ኪወቶን ከዳፍራ ቃለ ኪታ ትሮኩላንከ ኩላዋያና ነው ቶን ከዳፍራ በሌሎን ከኖቱ ዳፍራ ገላጥኔሞ ተነያና ሊንከሞንከ ነው ማጭሽ ታንከረ ነው ባላ አተራታን ፈሬሞ ሞትችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ነው አሜን ፓስተር ሞትቹ በተሰማስሮሄ በጣንቲኖ ወዱዋ ተቾ ኢንጣሎን ከራ በጥቾ ኢኪታው ባሰ ኖሁ ቁሜሰ ኢኪታው ባሰ ኖሁ ለንኪ ጴጥሮሲ ሳሰና ቶና ኦንቴ ቶና ለቴጊያ ኢኪታው አልባኖስኔ ሞንቴገዴ እንግሊዘቴ አማሩና ሲዳሙ አፊኒ ላነካነ ጣሞና ደባሮን ከዊድራ ህንገኔ ሞሄካው እንግሊዘቴ አፊኒ ናባዌሞ Greetings brothers and sisters, this is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study on how to interpret scriptures. Today we will be doing lesson 12. We are going to finish in another one lesson. Today's topic says dealing with difficult passages. The memory text is taken from the 2 Peter 3:15 and 16. I read from the New King James Version. And consider that the long suffering of our Lord is salvation, as also our beloved brother Paul, according to the wisdom given to him, has written to you. As also in all his epistles, speaking in them of these things, in which are some things hard to understand, which untaught and unstable people twist to their own destruction, as they do also the rest of the scriptures.
Brothers and sisters, this study is done mainly in Sidama language, but in English and Amharic we greet our brothers and sisters and also encourage to attend Hope Channel, Ethiopia, Hope Sabbath School, 3ABA and Amazing Facts, Yetenbitkal Ministry, Washington DC, Ethiopian Adventist Church, and many other YouTube, Facebook, and other outlets. In these areas or in these places, you get the Bible study in English, in Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, and many other languages of the world. So please join hands as you study with us in any of the language you speak, as well as in liking, sharing the studies so that many will be blessed, as well as joining hands in producing the lessons or translating or typewriting. Any of your contributions are highly appreciated and God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን ቆያችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ 12ኛ ጥናታችንን ይዘን ቀርበናል። መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም በሚል የሶስት ወር ርዕስ ማለት ነው። ጌታ ቢፈቅድ ሌላ አንድ ጥናት 13ኛን አድርገን ሩብ ዓመቱን የምንቋጭ ይሆናል። የዛሬ ጥናታችን ርዕስ የሚለው አስቸጋሪ የመጽሐፍ ቅዱስ ክፍሎችን መመርመር ይላል። የዛሬ መታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከሁለተኛ ጴጥሮስ 3:15 እና 16 ነው። በጌታ ስም አነባለሁ። የጌታችንም ትዕግስት መዳናችሁ እንደሆነ ቁጠሩ። እንዲህም የተወደደው ወንድማችን ጳውሎስ ደግሞ እንደተሰጠው ጥበብ መጠን ጻፈላችሁ። በመልእክቱም ሁሉ ደግሞ እንደነገረ ስለዚህ ነገር ተናገረ። በእነዚያ ዘንድ ለማስተዋል የሚያስቸግር ነገር አለ። ያልተማሩትና የማይጸኑትም ሰዎች ሌሎችን መጽሐፍት እንደሚያጣምሙ እነዚህን ደግሞ ለገዛ ጥፋታቸው ያጣምማሉ ይላል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ በጣም የተባረከ ትምህርት ነው። ነገር ግን ከኢትዮ አጋፔ እስካሁን እየሰራን ያለነው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ጌታ ቢፈቅድ አቅም ብናገኝ ችላችሁ እናንተን ብታግዙን በሌሎች የኢትዮጵያ ቋንቋዎች እንዲሁም በሌላ አገር ቋንቋዎች እነዚህን የተባረኩ ጥናቶች ማስፋፋት እንፈልጋለን። እስከዚያ ግን በእንግሊዝኛ፣ አማርኛ፣ ኦሮምኛ፣ ትግርኛ እነዚሁ ጥናቶች አሉ። በእንግሊዝኛ ሆፕ ሰበዝ ስኩል፣ 3ABN፣ አሜዚንግ ፋክትስ ላይ ሌሎችም ላይ ይገኛል። አማርኛ፣ ኦሮምኛና ትግርኛ ደግሞ ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ። እነዚህ የቴሌቪዥን ጣቢያዎች ናቸው። ደግሞም በማህበራዊ ሚዲያ ዩቲዩብ፣ ፌስቡክ ላይ፣ ቴሌግራም ላይ አሉ። እንደዚሁም ደግሞ በአማርኛ በተጨማሪ ከትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት ከዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን፣ ካንሳስ ሲቲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያንና ሌሎችም አድራሻዎች ማግኘት ትችላላችሁ። የዛሬው ጥናታችን በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። በጣንቲኖ የረዱዋ ቁሜሳንኬ ላኔሞ ያነዳጌው ወኔኑ ሞንቴጌዴቲኒ ቶና ላይንኪ ጢንጣሎቲ ሙቲቹ ፋጆ ቱናሳ ይኪተደጋው ለመለባ አስኔ ሳሶ አጋኒሃ ሮሶንኬ ጉሙላ ሞራቲያቴ ሙቲቹ ፋጆ ይክሮቴን ሃሩ ሳሱ አጋኒ ሮሲዳኖ አኮይኑ ለዶይት ጢንጣላንኬ ሱፋው ቴቾራ ቁሜሲን ካራሚ ሁላይንኪ ጴጥሮሲ ሳሴ ቱና ኦንቴና ሌቴኒቲ መገኑ ቃሊ ቶጎያው ሞቲቺንከ ጭንጫ ገታ ነክቲዮ ገደ ኪሬ ቶጎኖ በጣሚዮ ወዲንከ ጳውሎስ ነው ኦአማሚዮሲ ኦጊማ ዴሪኒ ቦሬሲኔ ሶካስ ጊዶኖ ባላ ኮኒ ጮዳ ፍራጮሪ ኢንሳ ጊዶኖ ሁዋታቴ ቃርሳው ጮይ ነው ሮሲዮ ክሪና ካጂታው ክሪ ነው ወሎታ ቦሩባ
shokkishaw gede kurino uminsa ba'ara shokkishaw yan baxantino yeroduwa tenne ana aggaddi hedo pastor Beyyene Leo kainsight intalon kesun femo hekaw pastor techono yanna kyadite machishanon keda atanon keleo yanna saisaynotu dafo motichu maserohe onte ikitaw hedo kaise muhena tenne ana maganu qali annota havanste kaisatonke umiti possible reasons for apparent contradictions maganu qali giddo mimitulew kibitaw labbaw hedu bara korkata ikitaw danditaw mai chobano rohanni hatte kaisatonke deal with difficulties honestly and carefully maganu qali giddo xinxallate ወይ ሞዳንቻት ቃርሳው ባይቹባ ወይም ሄዱባ አና ሐላሉይና ቆሮጶቴይ xinxalle ወይም ላኤ ያኖ ሳይክቲ deal with difficulties humbly ቱቁ ቃርሳው ባይቹባ ጆንጌቴ ወደና ሄሽአስነ ላአ ወይም xinxallaitate ሾልኪቲ determination and patience ካጃና ጭንጫ ይታው ሄዶቲ ናጉሙሎቴ deal with difficulties scripturally and prayerfully ኩሪ ቃርሳው ባሱባ maganu ቃልኒና ውጫቱቴይ ላአ ወይም አማዳ ይታውተና ሀኒቴነ አና maganu ቃል ያኖታ ካይሳቶንክ መጽሐፍ ቅዱስን አባምቤ ሞተ ካላቀሙ መጽሐፍኒ ካይንሰ አጁጃቴ መጽሐፊ የሻላኔ ሞተ ሁዋታተ ቀርሳ መጽሐፍ አዲክዮ አይኖ ሁዋታተ ዳንዳኖ መጽሐፍ ቅዱስተ ቃሊ ኢረሱሙ የተራው ኢረ ዲክበማው ሎጌሻ ቀርሳ አዲክዮ ኢኮላና ካይኒ ሮሬው መጽሐፍ ቅዱስ ሮርቲዮ ክፍለ ቀርሳ ክታናፋ ኢክቷ ኢክሮሳ ነፋነ ሺማዋ ሚቶ ዳርጋ አርቲዮ ሄዶ ዋታደ አርቲዮ ሄዶ ሚምትለዶ ሺማ ያክብታ ሄዶ ሳነ ሺማ አንፋይ ወት ኖ ሀብቱ ጋወታ ቶሪ ላውቴ መጽሐፍ ቅዱስ ካፖሆ ይታራ ዶጎ ፋናንቶ አተ ሚቶ ቃለ አቆያድተ መጽሐፍ ቅዱስ ሶሮተ ጉልዛንተ ዘፍራቲ ካላቀሙ መጽሐፊ ካይስ አጁጃተ ጌሻ ነው ሶሮተ ዳ ሚቶ ቃለ ሺሚጮ ጌሻ እንሰራኩ ዋታተ አይዲዮንሳ አፍሩያ maganu qaali giddo kaayni sorodino soro heedhuro hatti mannu soroti meesite huwasate soroti ወይ ትርጉመተ ቃለ ትራና ትሮተ ሶሮቲ ወይ ሚቴን ጋምባስና ነማተ ምን ሶሮቲ አቶሪ ሄሮ እኪና መጽሐፍ ቅዱስ ሶሮዳ ፊዲዮት ጳውሎስ ጢሞቴዎስን አጻፋይ ላይክ ጢሞቴዎስ አና ቃሉ አማናሚዮ ሆያ ማያተ ሶሮዳ ፊኖ ላይክ ጢሞቴዎስ ላመተ ቶነተ ካይስነታ ወንቱ ጌሻ ነው ሃናባ ቃሉ አማናሚዮ ቶጎያን ነው isira do renu maikiro isile do eshote nemo kaajinu maikiro isile do monkemo kandu moze akiro kaani kaadanke ninke so ammanangu maikiro se ammanamiwa ikera umosi kadara didandanno na aya na tunaunte kiro ana halalu kale shaqellunni sumbeten sekke choraha salfachishanokya maganu lozatincho ikkite leli umokkatta fite shikishi Paulosi Timoteosi
sejanna la nemoyat mite huwatate ayirta hedo matsafu giddo anfummoa ikkiro hatti mami daggute rosuni laati asisa huccatoda ayyaani laati asisa hat manchi beetti wo'ma dikkio ete wo'mio ikkiwata duuchan kane fo mokki udino yaate dandina am fo mokkir hirate dandano dafra ane sillana huwatawo gommohu maganu ka likkete magam bisuraho yine galagalle hinge marro hinge laate hasisa kina maganu qaali e afinoha dikkoyan te enohu soronohu ane tilla ane huwatatil ikkina di maganu qaali anati soronohu mitu manni maganu qaali soro hasira nabbawahu soro maganu qaali giddo hase soro afam mokka ye anabbawahu mimmitu ledo kibbantaw hasabe afam mokka ye nabbawahu dafra shinqa geeshsha shimicho geeshsha huwatate ayirra qaale afiya ikkiro atto manni matsaafu sorote yaa matsaafu imi borreessame dirriyo matsaafa dikkio sokka imiti daggehu masalaanote maganu kuleyo qaalu siyo gulisame kaayni akko qaale wiinsawote borreessameo qaale kalaqamu matsaafi kaayise ajujate geeshshano matsaafa angasinni borreesse woy sokkaano borreesseteena duin maganu sokko hennansa mannawsa borreessiyo mannu borreessiwote qaale afoo uminsa horonsireeti borreessiyo imin didiriyo qaalu mannu qaali borreessameyo mannu woganni insa hakkoye matsaafa tsaaffuri uminsa wogaa fidhiyoreeti matsaafu kuni borreessamuun kun lowo diro keeshsho daafira no ille la'neemmote mitoote ninkera huwatate dandiineemmokkirichi leellate dandaanno laayikkitano ibraayisxete girikete aramaayikete qaaliniti tsaafameyohuna borreessameyohuna xa hakko qaalinni ingilizኛ qollottirriyote ingilizenyunni addi addi aynati qaalira አማርኛ ኦሮምኛ ቆለትራዮተ አማርኛ ነው addi addi aynati ትሮራ ቆለትራዮተ አላመተ ነው ቃሊሜ እናሜ ሆነ አካ ቆለትራዮተ ትሮተ አና ሶሮ ዲሄዳ ያተ ዲዳንዲና ትርታር ሶካኖ ዲክቲዮ ፍቸ ትርታር ያነ እንዳክነ ገደ ማናት ትርቱወተ ሁንዳ ዕብራይስጥተ ቃል ያንሁኒ ግሪከተ ቃል አራማይከተ ቃል ያንሁኒ ሚቶ ቃል ወላመ ሺማ ሶሮ ሌላስ ዳንዲታ ትሮተ አን ሀት ካይን ሀት ሶሮ ካይ ማኑን ተላና ማጋዶይታ ነው ዲክቴው ሀት አንፋይት ሚተላመ ሶሮ ካይን መጽሐፍ ቅዱስ በአላ ካፖ ያደ ማስታንከታ እካተ ዳሲ ሳያ mitten alame soro anfonni dafra sokka gudsante maganun ta dikkiteo yaate no didandida masa kudse qullaw ayani borresame nteo masa kudsen ke qullaw ayani ni borresnonni masa fakkiteo dafra sokka qullaw ayani ta ikkiteo dafra hattori kawate masa sokkate anna qullaw ayana misate isredo amalamatena maganu leelishanke gede huccirateeti hasiisawo yaate hatti soro mami daggute mitote maatammi mini soro ikkate dandiitawo toroggomi manni ficcetri manni soro ikkate dandiitawo tsaaffurino uminsa qaalinni tsaaffiyo daafira qaalu soro ikkate dandiitawo hakkichi sa'eno lamu manchi mittichoricho tsaaffawote Luqaasina Maatiyoosi lamun koye Luqaasina Yohannisina Maatiyoosi mitto yo taarike nona lamun ku tsaaffawote lamun kunno gedeenni mitte dikkita taarike
lamun kunni umiwinta dogoy afa dafra mitticho ballichu yesus ursihu yanote wolu kai lame hoyno bino hattuno dafrata mittichu mitto yesus ursihu ballichu no ku kai lame hoyno dafra matsaaf kappo yaase dandinani እና hattori leelliha ikkiro aneetilla wataa gommuna mito akkoe xaafuri anaatilla sorono huna maganu qaali kaanni soro dikkyo hatto watate qarrisawo xigse hiitto assine la'no hiitto assine anabbambo dayote ammanamaten tammanyinnet na logeesha agadhate watate anabbate hafiifa mataa guddisanke nabbambe moote shinqa geesha ayirtaa hedo deedha dino yaate dandinay huwatata ayirtaa hedo deedha mitte xigse wolete ledo mitteenni sumuu yite hadhaaki harate qarrisaawoti heeraawo mitote dino yaate dandine hakkawote kayenni maganu qaalira ammanammommore ikkate hasiisawo ikkina maganu qaali giddo soro hasate yine nabbawate dasiisawo yaate hattori leellawote tammanyinnetu woyim ammanamate yaa mayyaate halaale coyra hasiisa halaale coyra hasiisa baalare ani afoommo ani mitte sorono ani widi fultawo yaate dasiisa baala matsaafu qaali baalaho malse qolateno dasiisa da afoommo ani yaate dasiisa maganu qaali maganu baara maganu aliidi ani shiima maganu qaali ani baala huwatate dandeemmon gudisame no gedeen huwatate dandeemmon de ani afoommo kiri wo'miyo ani kunne maganu qaali nabbawa jammarummon kunni ontaadiro qaaqquere ti jammaromo tonne nafa fidale kirumote kirum kunni jammareeti kayfeeti konne mataafa nabbawa akonne mataafa gudise gennoommo yan mini ero baala qolate dandeemmon didande gana rosayno gana tamarayno gana lophayno muqaaqqote lophayno muqaaqqote kunnira mite tiksane afoo mokkita anira ani huwata dandeemmokkita xa'mitini hayikkiro ani xa'mi hayikkiro dandumoha qoleen dandawo gummoha gana nabbawe qoleen mo'ne qaxareen mite afoo mokkita ikkitiro kaade afoommo yaa afidhi ordin yinaayete hatte haafene mulla dafoo ani addi leeltio diwaatoommo yaa gurre malse qolate yine dimbe sa'niha ikkiro woy ikkitiyokkita kaphu malse qolliha ikkiro hatti ammanama hoogate yaate umi zeena lemina honsennatonala malade maganu wodana fonqolannohoya maganu wodana fonqolaa wodana fonqolannohoya yifu gedensaanni subyoore suimma subille baxaanohu maganuya halaale baxaahu maganuya kunnira wodaninke suwashsho ikkate hasiisawo yaate suwashshu wodandi kappa afeyokki ade afoommo yaanno afeyoha afoommo yaanno ምሳሌ ለመተና ለማለት ያና ለቅኖች ደህንነትን ያከማቻል አኩኖ ሱቢዮር ራያት አኩራቲ ጋዳ ኪቴሳ ያፍ ዲዮክራ ያ አኮን ማያኖ ያለነውር ለሚሄዱ ጋሻቸው ነው ያፍ ዲዮክራ አፍ ዲኖክራ ማጋኑ ወንቆንሳት ኩንራ
suwashora na batao magan umiti moti osi shole nazionale Aurosi moti si se jamayano umikrano rosi satto rosrano timurte krano umokkino tamari satto timurte no wayim rosi satto rosono agaddiya baratto umokkino agaddi tenne ati wole rosi sanoto nakko rosi satto roso agaddi mayade kappu rosi satto ki kappu afeki fulati ke mito darti o hedo daggawte umikkiraite mikkiraite dafo mo ani duwato moto yaate wajjite lawishishe koy dibbe sa'oti halale kyo kyano tamati soti yaate hatto tikse de da yaate dandina he da mimmitule do sumu ita akkitino shimate lana no hatto kawate maganu qaaliwin irko nokki tikse mulla labba kitabne yanna sayfate calla malta qolate calla kapine saate dasiso anfo kya danfo yade defo mo yade siso hundazi mami ka imasi sorate dasiso urota amman sisate calla ne kappo colate dasiso qolo fitna mogya malta fitna mogesha agarate siso amana momore kate siso amana momore kine mote manuna manang ayrzank afin ke gido ko angana malfon micro hani konne galagalle la nemo la ne dange mana bambe la dange moya fayarcho sorude keden sana bambe nano le lawge kyakiro tawage kyakiro taage shari tawiyo edefo moya sorodikke ani mancho ani manna mala dro mala fo moya dasi tawya hakku tawele lanke gesha na bawanke urta dasi fonqola fifa kawanna ka akolle galchine laata fifa na maganu kale shinkicho gya watate arisa dikselane mote ammana momore ikkate ammana manna qoroppotenni laate hafifa yaat wonna mata fifahu watate arisa dikselane mote umohe shasafifa tetna yanno kare jonge umohe shasa hafifa yat shaqilla fifa yaaqobi folki folisho kiro lete tonnete geeshano hala nemote maganu naaqano giwaya maganu naaqano giwa shaqqaddaho jogulleo kaanni eltosi anno maganu elto anno shaqqadohonna jogaho kira naaqale saho diambe like zena polisho la mala kiro tona shole la nemote mayanno su'mi yanni woshshantinoti daga'ya malansa shollishu malansa shollishu cidro alba'ya hadro busha dogon sai higuro ima here baccishen chubbon sano gadna yemo akoy hadro mo qali malansa shollishu mala shollishet la nemo ani baalare aho moho metrina nevi madame udino afata triwane wadao yine hatton ndikyo wolule dono masafa konne maganu kale tanna nemota na bambe mote wolota kirikiratenni kirikire qelate dikyo ani konne tate olikke zille shemu sen hagar qele musina yine wole qelate ikkikinni umo hesha satenni nabbawate hafifa yaat maganu kali giddo hedare nota arithmetic cell la nemote atotic cell el tankade
xalaa yaani no momati umo heeshshas joongere shaqqillu ilaateeti hasiisaahu shaqqadu manchi joogu manchi ani duuchan kaafoomoo diya baala hani qolono e malseno diya ani ye motikkiyote likkete wolu kyote soryo diya Paulosi umi korontosi tona sasenna tona lamete ana tasenne baatto ana henne la'ne mode tenne alame ana nonke egenno qaalunniti maganu daafira nonke egenno no ikkito koye hinciraallote aana la'nayihu gede shiimaho shiimurchooti shiimate nonke egenno mittoricho hinciraallote la'nayihutenna albasiinni uurrine la'nayihuti addi addi mite hinciraallo gudisse dileellishsho shaalado du'massete dandiitawo Paulos xa yaada hasiriyohu noo gedeen hinciraallo isi waro nooti toosiro dafoommona gudisse dileellishsha xa tenne alame aana illesi xabbiyokki manchi geedhinyuyi ko woy ille xiwanteenna ille moorunni ille mooru diweyo manchi shiimareeti la'a tenne alame aana nonke egenno tenne alame aana he'neenna nonke di qaalu egenno illesi mooru diweyo manchi tenne alame la'awo geeshshi la'ati egennooti nonkete shiimate yaate baaluri xawe dileellaanke tenne alamera he'nommoti ayino ዩኒቨርሲቲ ማርቲነ ተማረ አዲያነት ዲግሪን አፍደ ዲ መጻፉ አና ጫላኪና መጻፉ አና ጫላኪክኒ ወለ ነፋ አና ፎሞ ያተዳዚታ ተማርትኖት ባሉ ምንስ ዶጎ ሲ ተማሪዮሪ አቴ ተማሪዮ ዶጎኒ ነፋ ባላ ለቆራተ ዳንዴ ማን ያተዳዚ ጋና ሎፓይኖ ባ አነ ተጎት አኒ ማሎፓይኖ ሺማ በቃቆት ሀገሽ ድሮ ነፋ ከሽ ሞሮ ሎፓይኖ Mamote diya gudsantellen ke fatnante na bala ramfemo Jesus motichin ke Jesus Christos da note kuni mali baenna wala mala ditne mote hakkawde len ke fatnantawote hakkawde diya na shakadu manchi jog manchi loppate kayunos ane ho moyanno kay loppate kayu dafi loppate kayuno Rosara fajosit Harun afara hadira Rosara hadira egenno si shimakito tafio naatadinos dilelta qalasi fonkole lawa ka annaka akol che malesan dikyo che qale jawate qale umamanchot Kullau ayani masagasira hu chatwasa magano konne qala diwato mona leelishe yani hasawe fika ikkiwote barutu kasorama hanodik no gaden here kunni albana afio ama halale fekkamat albani leelio sichilo no afio lo wore no mittatik sete wayla mete la wayti ki shemate watawgyo ikkirono alba balate leelio fira richo leelio si awiosi halarira ammanamiyo ha ikke wolet awiosi kya kaini magano leelishe yan na maganu kale la nemote hadi sanke giddo mitmade teten jonge shakil yat wala na marchasi maganu kale atwada akoso shima gya watata ayro kale la na wata sanke maati wala mudda mudanna
cinca mudana cinca ya mayyaade qorraaxinnet na ti'igist yaandoo qaaleeti mudana cinca yo bakka maganu konne leelisha geesha diurre mudogo afamma maganu leelisha geesha umada gura maganu worqe na birra ko baatote ala imadi wori ko bushu gede gonfaadi wori ayrioricho kiwote waaga fusharicho ayradoricho bushu balade giddodi wori eela jawaate umiho afraa ce mareesu dilla worqeno maganu qaali worqeno attoot mudne fulata sifa konne coy ana maganu leelisha ageesha daguremmo laemmo yaate asifa ya cincano asifa attasada cinca asifa mittu barri teoteo le alla le lagero ga'a le lagero embartare le lagero daanodr lilla ageesha cinca asifa galatia leenna honsetiana daafraon gumma ikkiro mittineemmona dancha asade daafurronke daafraon gumro mittineemmona dancha asade daafurronke dancha asade daafura dasisa worrano yaata dimata kudusete callana mata kudusena baada calla kiki wole no dancha asade daafura dasisa daafura wagada dasisa worra daafura sisaki gede daafur rumokkinni hettom rumokkinni laase isanke gede dosa isanke gede worreno masaafu qaalan hattooti hettom rumokkinna daafur rumokkinni kaajine wodine maganu xabisanke geesha umateete asiisaa sooda guttine fultine umme konne masaaf hasha gottinawtene umme barrana kunni masaaf gidote egenno no wala manna tamartin samota kunni masafi tamartin de uminke egenno hatto asade uminke atate asiisan kaya yannade gya delel donke tabbe delel donke mittatik satitro kol fanganke de yoyat magano kol fi annonke gede ucrada magano konne qaale tremoda kol fe u'e dancha de ninkela ndo kaayo tan tenne surrenke loosi nemo gede afita kabale dik sedancha araro dik sedancha mara dancha kitaw tenne angolenke konne tenne surrenke loosi semo gede afita kaya kaayo tan kaya ce mareesu manchi diwata jawaate umahon kaenni wataya konne masafa fonqollay lo yanna sayinsu mokiro lore am fahanne egen non kele taada loppinay hanne mo ya na konne maganu qaale nabbambanni sayinsu mo yanna ragabate dafisa to ya barra ya makonni ana gudum mo yaade dafisa maganu kaayo inkero ma barra isi ana gunde akkiro dancarcho dikina gabbinemo adikyo yaate metode nabbambanna leellaw ginki akkiro sa'no wole nabam leella hoggionke zatikse worra gurra sa'no isele calla teono ga'ano diro agundonke sa'no hambu mo yaadikyo ko galagalle ga adangambora kunni albani maganu leellishon karinona kunni albani leellishonke halalira ammana momore ikkinemote xaano maganu tenne xatiyo watate qarrisunke tekse leellishan kara dandaanne wol no mati xatiyo ninkera ayritunke ti mata kudusata tekse kunni albani we worotawno ayrition sa ikkata dandi worotuno aritennansa unte
Watate iliti uri herata dandita. Aninke anarano, ninkera albanno urino, hattati ninkera airitun kati. Tikse, ensarano airitenanta, ninke huwata ungummo gede ensano huwata oge, unte magano cidena maganu deellishiyon sari herata danda. Konnira afra, wolootu xaaffiyoore kommentaarete neemmore hakkurino laatatiisa. Kunni albaanni heerir maganu manni egennaammi tenne tikse aana mayyiteyo kaa maatin sara leeltu yine laatatiisa yaate. Laatatiisa. Hakkuyi gedensaanni woyin sara winonsati malte afrate dandine. Kunni albaanni ninke albaanni no manni qarrame hakkuri ume afitnoti malse ninkera ikkate dandita. Ajujate mataafatun asholen nationalame la'ne mote goofi marcho heerao maganu manni heeran sara hazita amanyoti giddo mittu cincate. Cincinoho halaalu xawe leellaasi. Cincioho halaalu worqenowa illahu ume cinqa yaale kekkisa gurrodil uma daafursuta cince umehu kaanni illate dandannona cinca maganu oosowiinni hasi'nayi ichi giddo mittete yaa. Goofi marchoho watate ayrita tikse nabbambe mote hadisankeri wolu maati umita qaalu umisi umosi traagede assina wala wiinni abbinonk filsifinanna sainse ma koye wala agurre psychology agurre archaeology namne wala bahara agurre qaalu umisi umosi traagede umisi umosi tra hatte arse anakko bertichana wala watan foni mane okka yine ala la shisha chu amate da afra na bambay no mo chu amate da afra mitcho de sechala dikite da vantiot tonne mano tora duchava te erik se tenere do amadinsa mitto kale ka ibe kawichano konneno kale kalu do kibyasna karsna tekset heled marafe heled hanse ummayat dimitto amfana mitte tikse wala laikita wa qolte matfanka hat laikiti wala wa qolte sokka yat hat asnay tikset heled qalu umisi umosi traag dafata ya umisi umosi traag dafata ajujate matafi giddo ajujate matafi giddo mitto darga challa dikyo lame kume mitto kume lame benna leawa barra mancho baraha biyan mayate katte mancho ati kanela na yoda tenne shoylina lame agan habbiya maati ka kun shoylina lame agani yato tenne dani ili matafi giddo hattore laba lamala darga fatto atatta mancho dabra jora mancho na ayati kunni albanni akkawta mancho ayatro mancho bete kristianete mamati bete kristiane efesoni matafa nella na onti kitaya Kristos idai choti anna bete kristiane bulu gidane do lo darga dam femo ekset ledo afine adin sai ana bambayota tawai haroya warya fi thari mati huchatot maganu qali science te gede geography te gede asine nabambayota maganu qali maganu ayyanni borre samiha ikkyo dafra mitto masafa fate
hakko masaha borresio huledo hasawa yo kiri hedo hakko mancho masafa borresio umosi tama ito kayo hakko manchi gesha konne masafa genne woldera se kafio konne masafa kuduse kullawa yani ni borresanti ota kitiyo dafra kullawa ayana leelish kon darga yate afifa yate beriu manni beria hera manni dafra janni hawariyate lo sura la manan tramite beria hera manni to zolonke hera hunni arendi wodan sahala ladhoya is it to kaka ye hatto kaka yanni itai barrutuka masafa fonkoltanno qalasino mi ma fajjosino adituya awlos tamatin sawde ish halale yotto callabiti isu togo kakkata e masafa umos ani mo mitta timurtare da mor aneda kuntino on tamitin kapoy halale o isineno samitin agino tamarti sadaga hakwami mo qale masafu ledo mitten gamba sisne laateti adisawiyan Ariasa loso settena sagina ontete ana Filipposi inanni umotichu Jesus Christos tamare kyo Ethiopiuni hayo manchra duresa ko Ethiopia ugadayajto maganu qale namazizia gender bicho kura urre ko saragalu ana folle masafa nabawa weta manu orthodox de manni Challichu mittu no qale gotti affite nabawa yaanno tala di maccishe mugi sede cura dafa Metra vanoa qale kuni manchino qale gotti assera bawa sayati masafa ontana safe Akkichi dai Filippos maganu ayani so na dai o manchote konna nabawanto nababba inotto watorto ena de rosi sai uno che ikkio batem Akki Filippos zaragalu ana gidde settena sajjida ontete ana afozi fane konni matafi kaze wongera kulisiya isi ana bayno isayasi ontana satena akki kae wolota tekso fanatik seteledo karsanni kulisiare na kunnira maganu qale ta yumota gara yade maganu qali gilsete surafit no hadikkiona rorio maganu qal halala challa hona mita kaini wulu qala qorrawte trote soro rate dandita hatta mayote matamu mini soro rate dandita mannu kuni maganu qale borresi hono qalu iminni borresa me dirre okki dafra uminsa qale takkami dafra hatto soro no rate dandita mit law manchi mitte guda la wa ikro lamunku addi safa dafra lamunku safute addi dogoy mittor chola yorcho lamunku addi ille la dafra addi yanati borresa dafra addi mittu lameu ino mittu sase yate dandana tattori sai di duchana shimatik so tattore dionga attori no dafra masafa bala kapo yate dafiza konna da masafa nabambe mode ammanama Europa sisa jongya sisa mudine fulanna cinca sisa qalunna qalu dedo qalu dedo karsinai kibasinai na huccatotenni nabbawate sisa hatto assine kaata sisa ikkina sekire jawante umate sisa hetto morate da sisa mite kai takwe ninari lagun karate ne fatto ana logi akaramate da sisa bala ya fadandi ne mokko dafa tennana non kati ille morui cubu morini divante takite dafra mosichu Jesus dai
illeen kefaneenna baalan anfammo geeshsha anfoommoon ammanammoommo rekkiro leelliyoon kira qabe leelliyoon kirira ammanammoommo rekkire anfoommokkire maganu leellishankera huuccattote keeshshino yaate afineemmo yaate tenneeti tiyo yaate afineemmoti maganu maassiro ፓስተር maganu batsemasrohe baxantino yeroduwa techono maganinke baaywa coyrosisonke tammanneemmo maganu qaali giddo wodanchate ayirraawinoota maganu qaali umisi wona qummeessaw la'nummonte gede xawiseeti kulaahu phexrosiyaa tonaalamu yesuusi soqqamaano harunsaano giddo mittoho yesuusi leyote uulla aana millisiyo heeshshosino wongeelaho sayise uyinoho kaayinilla isi umisi coyiray mayyi phaawuloosi borroba giddo wodanchate ayirritawrino huwatate shottiyo ikkirino yana la'neemmo phaawuloosira wodanchate ayirreyo coyi qullawu maxaafi giddo nooro techo aneranna ki'nerana baalunkuri xawiyoho baalankare anfoommo yine anfeemmo dianfeemmo kaayinilla wona paasterino kaysinte gede e'eyonkere hagiiruyinna baxilluyi adhinayi e'eyonke ikkire anke gede xiinxallinayi huucci'nayi horono ea hooginkero mitto barra yesuusa xa'mineemmo yine ammanate hee'nammo rasiisawota la'neemmo tenne e'aawo ikkiri woy ayirraawre heerasi maganu ooso wona yinummo gede joongetey qorophotey honestly halaaluyi la'aa woyte mitu mitu kayinni uminsa ba'ara togo yaate itay lawinsa garinni tirtanna la'neemmona lowo geeshsha qoropha hasiissawonke maganu qaali kulaawonke baxantino yeroduwa techo xiinxallonke ane leyo maganu galanti gundeemmoha ikkawo mootichu fajjo ikkiro daggawo lama lawa tona saykki xiinxallonke togo yitawo birxicho afidheyo living by the word of God maganu qaalinni heera yitawo techota gumulate galanto mootichanke nannanke bayru baxillikki bayra maarokki assottonke danchuma baalate su'mikki maassamo xiinxallonke ana kaa'lottonke maassami macciishshaanonke daa''ataanonke ati hasidhawo coyi aana baala annimmakki leeltayi kaa'lattonsara huucci'neemmoe qaalekki ati hedootto gede ayyaanu qullaawi xawisaawonke gedenna ninkera hedo gede xiinxalinammora huwantammora kaa'linke huwatate ayirreyonke coyeno lawinke gede assinayi woy kay horo qaalu dihuwatamaaho yine agurray ikkikkinni xaano rosiisortonke gede assine joongetey qorophotey kaajjilluyi cincatey la'nammora kaa'linke gobbanke daganke la'attora annankenna mootichanke assineemmori ikkineemmori baalu ate afateenna waajjatey wo'miyoha ikkara kaa'linke banxeemmohe mootichinke yesuusi su'mi ameen baxantino yeroduwa maganu fajjoyi daggawo lama lawa xaandamo geeshsha mootichu elto baalunku leyo ikkito maassame
Nudokonna maganu iti batte tanno edon kedo similo kesha debidino inkende mo gede dikka joy balo ati shala tsanke atakalo magano do gonosi magano do gonosi magano do gonosi Aimai kodi lallote illi sadanda ukitogirate sirara kumalo farote Anu ille ape okitino si kumedoko kekele te satnana karigaru